Turamutse dutanga ikiganiro ku bamenyeshamakuru ku ntumbero yo y'umugwi CVR, n'umugwi mu vyujejwe, n'umugwi ujejwe gutohoza amabi yakorewe mu Burundi, mugabo wagiye wahawe andi mabanga no gufasha gusubiza abanyazwe ivyabo mu ntambara twahitiyemwo guhera mu mwaka wa 1972 gushika mu 2008. Ubwa mbere ho mw'ishami ya Rijoto, nk'ishami rusanzwe mu vyo rijejwe harimwo kwana agateka kazina muntu, kurwanya ihohoterwa rya kiremwa muntu, no muri mission yacu harimo kurwanya akarenganyo, twagomba tumenyeshe Abarundi n'amakungu ko iki gikorwa co gusubiza Abarundi bahuye n'amahano mu ntambara ubundi bwaciyemwo n'abandi baciyemwo ivyabo banyazwe, ko tubishigikiye cane kandi twari tubikengurutse turavye ukuntu babisiguye. Kuri iki nyene, impamvu twabishimye, igikorwa c'abantu bagenda bakiba amatungo y'abantu, amatongo y'abantu, ni ikintu cabayeho kuva Uburundi bwacu bubaho, n'ubu tukibona bikihari. Igikorwa rero kigiye kuba isomo, twe twabonye ko kitiza kuba isomo, je tugomvye gutanga impanuro kugira ngo n'abandi uno munsi tubona hirya no hino abantu bamwe bamwe, si bose, bamwe bamwe bariko bitwaza amabanga bafise mu gihugu, mu nzego zitandukanye z'ubuzima bw'igihugu, bafata ivyo abantu bantaho nikora, imfuvyi n'abapfakazi, bavyinyagira amatongo, bakinyagira, bakipasurira, bakubakamo ku nguvu, bibaha icigwa. Turabishimye kuko CVR, kuko ndibaza yuko ni ikimenyetso yuko abivye bamenye kubasubiza, n'abagomba kuza kwiba uno munsi ariko bari ivy'igihugu, ivy'abene igihugu, amugaye ko adafise inguvu uno munsi, amenye yuko amabanga afise azohera, ububasha afise azohera, kaca hagapfa abana biwe n'abuzukuru bagasigara baragorwa, bakangara kubera ibyakozwe n'umuvyeyi, kuko nivyo bigiye gushikira abana. Abantu bari bakomeye muri leta za kera, iyi leta za kera zo mu 70 na 1972, za 88, za 93 kuduga 96, barivye ivy'abene igihugu bitwaje ububasha bafise muri izo leta. Ubu abana babo n'abuzukuru bagomba bangare batazi ukuntu base bivye ibintu. Kitubera icigwa. Ngomvye gukenguruka CVR, nongera ntanga impanuro ko kitubera icigwa ku Barundi twese. Aha rero harakomeye, hari ico gituma ndabivuze ngo ndabwira ibintu bitatu kugira ngo benshi babimenye. Ego, CVR atanga ico gikorwa. CVR irohura n'ibintu bitatu igomba kumenya, twagomba twunganire yokorerako. Izohura n'ibintu bitatu CNTB yahuye navyo, izohura n'ibikindi kandi na sentare idasanzwe yari jeje kwa gutatura amatati y'amatungo n'andi matungo yahuye navyo. Ni ibintu bitatu. Usanga abantu bivye ivy'abene igihugu n'amatongo y'abene igihugu uno munsi n'amazu bayivye atari bakiyabamwo, barayivye kubera bazi ejo bihinduka. Bayivye umuntu n'impapuro, ugasanga baciye baramwishe canke ntibamwishe, barazimwatse. Batazimwatse, baca barafise ububasha, bacaza kurondera n'ama titres n'impapuro z'amatongo z'amanyanga. Uno musi CVR igabe izokwakira abantu aricyo bitwa amafaranga, ivuga mu Ifaransa acquéreur de bonne foi, niwe kenshi amatsinda. Ni ukuvuga ari umuntu aba afise document nk'ama titres, mugasanga ukuntu yabirose kubera yivye afise ububasha, ugasanga niwe yavyisinyira. Nk'akarorero, ugasanga umwene igihugu yivye itongo la musitanteri na buramatari w'ico gihe na guverineri w'ico gihe, cyangwa umushikiranganji w'ico gihe, cyangwa umukoroneri w'ico gihe, utwara arrondissement, aca avyisinyira, bari bazinanye. Ni ibi vy'uno munsi. Naha rero je duhagarara, CVR irohura navyo, yige neza, ishike kuri terrain, itohoze itaravye impapuro, ahubwo ishike kuraba ko irabe ukuri, ko nabona bw'ukuri muri ya twebwe. Mu ntara ya Bujumbura yagutse, murabibona. Nakubwiye ko dufise dosiye usanga n'abantu barishwe bagahambwaho, mugabo bagiye muri CNTB, muri sentare idasanzwe ibibazo amatungo n'andi matungo ya leta, baratsinzwe, kuko usanga abahafise uno munsi barahaguze bafise amahera. Urosanga naho CVR ije, benshi barorenganywa kubera abahivye uno munsi bafise amahera. Umuntu yari yaribwa ivyo agahunga aragowe, n'umukene. Ico rero bacisunge muvyo two turashima, bagende pole pole, bataravye impapuro barezazananye, kuko akenshi abiba, twamba tumenyeshe CVR, kenshi abiba usanga ari abantu abantu bakomeye mu gihugu, bafise n'ububasha bwo kwisinyira impapuro no kuzisinyisha par ico twita par influence. Kuri ico rero two turashima ngo nabwire ngaha mu gisagara hari n'umuguzi atunga yaguze itongo, hamwe tubwiye twemwe yaguze itongo, asanga yaguriye umuntu yibwe, yagivye ari Burundi. Uno munsi yaratsinzwe, bamusabye ko asubizwa na wundi yarigurira, harigira mu gusubiza kubera afise ingufu. Kuri iki rero nagomba tushima iko ca CVR. CVR gikore neza, ngo mpenda kivuga CVR citondere, naho nyene igikore neza. Harimwo n'imitego imeze gutya. Imitego imwe niyi: nawe wivye matongo, uno munsi usanga abantu benshi b'abategetsi bahambaye mu gihugu barabiyegereje, aribo bakorana, ugasanga bamwe barabaye ko n'ikimanyu, aribo babavugira, urubanza rutarengana, ntawe nikora adashobora gutunganirizwa. Turafise ivyabaye tuma ngo mbwiye CVR. Hariho aha mw'irohero umuntu akomeye mw'isi no mu gihugu, bari ibitongo ry'uwo muntu muri CNTB baratsinze. Mugabo bamaze gutsinda, haca hasohoka ingingo ivuye muri présidence ivuga ati uja muri civile, kandi ari ivy'intambara. Ivyo bahura navyo, bitegure guhura n'abahambaye, kuko abantu no munsi bamwe biba hariya, bamwe biba babiba abene igihugu batoye, barahagurishije mu bisagara bikomeye, izi za Rohero n'ahandi hakomeye, za Rumonge, za Makamba, usanga amatongo n'amazu yabo afise n'abakomeye no munsi mu gihugu. Niho bizogoranira. CVR bishiremo umwete n'ubwira. Aha rero muri yacu rero ifatiye aho nyene, iravye kubera buno munsi, tuboneyeho guca dutanga impanuro ku bantu bahambaye no munsi mu gihugu. Hari abantu bamwe bamwe tuba tubamenyesha ivyo bariko barakora, leta y'u Burundi itabahamagaye ikabahanura, CVR ya kabiri izoza iroca ihera 2009 kubandanya n'ubu. Akarora igituma CVR yosubira gushingwa bidahagaze. Hariho abantu no munsi bagenda amatongo y'abene igihugu, tubona kuva 2013 byaratanguye, kuva 2011, 2013, ugenda aha mu kiyaya, hariho abantu bagenda bakafatira mu ry'umwene igihugu, bakariviabiliza, bakayicamo parcelles. Turafise amaka menshi. Uwo muntu nawe yokwitura hehe? Je nawe akaya tunugurujane aha mu Rubirizi, yari n'umukuru w'igihugu yarategetse, ndakivuge mu vyumba abo bantu imaze gushika naho kiri kwa iyo dosiye yo kwa tunugurujane iri kwa procureur général wa Republika. Mugabo agange abategetsi bakomeye baragiye barahaviyabiza, barahasatagura, ko niyo bahafise. None umva CVR itarugaruka, kuko bariko baramwiba kubera bariko bibanira, babihagira amatongo y'abene igihugu, bariko barihagira kubera ingufu bafise mu gihugu no munsi zisa nk'izo bantu babakera ico gihe uno munsi bagomba bavyakwe bari bafise. Bamenye yuko ndabahanu abana babo bazopfa, abana babo bashe bangara, kuko bazobibaka niba bihebe. Dusavye yuko abategetsi biri mu gihugu c'u Burundi, abari mu nzego zitandukanye z'igisirikare, z'igipolisi, abashikiranganje, eka n'abakomeye mu gihugu, umuntu wese azi ko akomeye, kwiba abihagarike, abona akaroro yuko CVR izokorera ko warapfuye cyangwa uri umutama usigaye utagishobora kwiyambika ipantaro, uje imbere y'intahe umaramare, ntabwo idahinduka. Ndabahanuye dufatira aho. Nicyo gituma CVR nje ndashimye, CVR twayishigikiye, nikora akazi. Subize bene byo mugana, abandi bamenye yuko biyivye n'ubu nyene inyuma ya 2008 nabo nyene basubize CVR itaraza, kuko nabo nyene bari abiyivye nakarorero barogira ingorane badasubije bakugira abana babo. Twovuga vyinshi kwarugira dukebure, twubake Uburundi bwacu butagira amanyanga, kuko nitworoho kwama abantu biyibwa, bacugwa bufuri na buhoro, tuma dushinga imigwi idahera, kuko nta terambere ryobaho, ni haguma intambara. Kandi mwenda bamenyesha yuko mu kurangiza ivyo bavuga ngo abantu ivy'abantu, kuva turavye amatohoza reshatu kuva mu 1972 cari gushika uno munsi, uravye ngo ni ivyungo ngo bifatiye ku bwoko, biga sivyo. Sivyo, n'abantu banda idahaga bagomba vyose kubeje kwabo, ashitse ndose ububasha ndiba, niko bimeze. Ntabwo ari ubwoko, ntabwo ari intara. Kenshi n'akamenyere k'abantu usanga bameze uko mu kibi, nabo bumva batera ingorane mu gihugu. Nta terambere tuzova turose kubera twuma mu makomisiyo, ko twogiye mu makomisiyo y'iterambere. Co kuba CVR nzofata ntabanduka, nanje nabikurikiranye. Ica mbere mvuga yuko kuba ntabanduka, twege ntaco nta ngwara tubibonamwo, kuko ndibaza umuntu yivye agatwara ivy'abandi ntiyoguma agorana, kuko uwo warivye ufise iyo ukomoka. Jewe nguko abantu, kuko n'amasentare ya CVR abayeho, sentare idasanzwe z'amatungo yarabayeho, ivyabiranze byose n'amanyanga gusa. Abantu bavuga bivyo, abantu usanga bafise inguvu, baguma bapfa bunguza bunguruza. Cito je mbona yuko iyo ngingo ntabanduka ni sawa, ni cigwa n'abandi bariko bariba ubu nabo nyene baguma biba, bazofata ingingo ntabanduka niba bihebe. Navuze neza ibi tubona CVR igomba yaka bavyivye. Ndasubiyemo, n'ubu hariho ariko bariba, bariko baribwa mu gihugu no munsi, naho uburana muri sentare zayo zose bidakunda, kubera umwi abiba bafise inguvu zidasanzwe mu gihugu. Usanga rero bafise n'amabanga akomeye batera influence, naho dosiye uja kumushikiranganje, iyo dosiye ntirangira. Irangiye naho yiba wa mukene, igafasha wa musuma afise ububasha. Ati gute rero cyo dukivugako? Nibahinduke, bikubita agashi, kuko igihugu si cyo umuntu, kandi isi irazunguruka. Batabihevye barakomye, no munsi bazosaza ni kimwe canke bapfe, ntihari udapfa. Abana babo bamaze gupfa baba mu nzira yivye, baca bibaka ikibiriraho, baca bangara. Bari bazi ngo se yari yifise, ko se yari, kumbe se yari yifise mu vy'abasuma. Ibahinduke. Nababwiye yuko mu gihugu cose ntabesha, Abarundi bariko baribwa. Hari n'abantu ico mumbajije ituma nshiragiswa neza, naho ingingo ya sentare yofatwa, umuntu agenda muri sentare agatsinda, kubera uwahivye ari igihangange n'ukuri kw'Imana, urubanza ntirushika, ntirukurikizwa. Uwo yivye aguma ahubaka, mwene gutsinda ntaho nikora abona. Ni ibi nyene ndiko ndavuga CVR igomba ikore. Rega naho nyene ico gihe vyabuku nyene, tuzobivamo ryari? Tuzobivamo ryari? Urundi turakeneye ko bihera, nibihere, abantu tuje ku kivi, twiteze imbere, niyo ntumbero mbona. Yego. Tuvune abacamanza akagoye mbere, tuyivune na leta. Twagomba dusabe urwego rw'igihugu, duhere ku mukuru w'igihugu, umushikiranganje wa mbere, cyane cyane mu bashikiranganje, umushikiranganje w'ubutungane n'untwara hagati mu gihugu, umutekano mu gihugu, n'uw'igisirikare ndamushyiramo wo kwivuna basi, kubera n'abantu bakora ivyo abasirikare barimo, nawe barimwo abo bantu b'inzego bakomakomeye bafata inzego zigi, nibo ubushikiranganji mbona bukomeye mu gihugu. Bafate bigisha abacamanza, ubushikiranganji bw'ubutungane, babigishe kudatamikwa ijambo, batunganiza bene igihugu. Uwase nico gituma uri umu officier ukomeye, ne procureur général wa Republika ntahari, arafise iyo compétence, naho buri général kuguhagarika. Nibakoresha amategeko, camanza nibakoresha amategeko bahabwa n'amategeko. Umushikiranganje w'ubutungane nahagarare nk'umushikiranganje wo bahezemo agateka kazina muntu, nahagarare umushikiranganje ajeje ubutungane, kuko kuri by'ukuri kandi barenganirwa. Hagarare umushikiranganje ajeje gukinga agateka kazina muntu. Umuntu wese agomba kwiba umwene gihugu, kusubiza gukwegera amahana, Abarundi badosubire tume mu makomisiyo igihugu citwa ko cibwa abantu b'ivyene gihugu, abahane, akora n'umushikizamanza kiza wa Republika, babihe umukuru w'igihugu ahari, umushikiranganje wa mbere ahari, bahanwe bimwe vy'akarorero. Natwe duhaye tuzobivuga, tubafashe abantu kubatangaza amashamba y'inzu ya politiki atakazina muntu. Ico nico cokorwa. Inkora hagati mu gihugu nawe afashe, atange intumbero, bamusana abamatari bafashe kurwanya abo bantu, kuko bariho. Hari n'abagwizatunga bamaze ivy'abantu, bakoranye n'abantu bakomakomeye mu gihugu, bitwaje amahera. Ivyo bintu bihagarare, umwenegihugu yishire yizane. Twe muri ya demokarasi y'ukuri, kwa kwishira no kwizana kwatuma ko gasura apfa, ya demokarasi yatuma ndadayapfa, tubibemwo, ingwane zire mu Burundi. CVR bugi izanye igikorwa gikomeye ciza mu gihe hari ingwane nyinshi. Usanga umuntu yarigurize, yarigurishije itongo, rigeze ku muntu agira nka gatandatu, gatanu, 10. Ikibazo kigaruka muri ya rero muri droit de l'homme, mu gateka k'umuntu. None uwaguze akitangira udufaranga twiwe azoca asohorwa yangara atahuko? Ico ni ikibazo CVR igomba kwiga kugira uwaguze ntatahuko, ahubwo barondere urya muntu yivye ivy'abandi kugira ngo afatwe, afatirwe ivyiwe, bisubizwe abaguze, abaguze aho hantu yivye. Aho rero ndagashiraho gatoyi ngaruka bimaze ubona ko abenshi baguze atari wakiyiba, kandi usanga hari umuryango umuntu yaguze. Boshira no kuganira, CVR gahuza abantu baguze ahantu h'amanyanga, mva baba babizi sibo les victimes, kugira ngo ntibangazwe, bafume biga gutanga udufaranga duke duke, gutanga amafaranga babagurire, mugabo ntibangazwe. Muga CVR ifasha no amafaranga botanga vyamenyekanye ko ari ahantu yibwe, bajya abantu bagurije ahantu h'abandi bitwaje ingufu, ivyabo bifatwe, amahera ahabwe bamwe bahagurisha, bahaguze, nabo bashoboye kuriha umwe yibwa. Twe muri Ijoto ubuzima bw'igihugu turabukurikirana uko tujejwe hagati y'akazi na muntu. Vy'ukuri umugwi CVR benshi ntibawuhuriza ko bose, ico n'ukuri. Bamwe barawizera, abandi ntibawizera. Ico nakivuga ko uku mu bisanzwe twe muri Ijoto nk'abana hagati y'akazi na muntu, nk'ishami danyuza politiki, twebwe ntitwigira tukoro twibaza ku mugwi urya canke uriya. Duhagarara ku kintu kiza gunya hagati y'akazi na muntu canke ikintu kituma abene igihugu, les victimes, abahuye n'amahano, nabo bagarukirwa, bakaja uburenganzira bwabo bugasubira kuboneka. Ati ntibabihurizako umuntu wese. Icambere nagomba mpere kuri CVR, ndagomba kubwira icambere kugira ntibahurize ko bose, bizova kuri CVR nibikore neza. Uwivye ivy'undi muntu akabijamwo atari gwiwe, kuko Abarundi turazinanye, nta muntu atagira akomoka, nta muntu atagira igisoko, nasubizwe mu gisokuru ciwe, aje mu vyo agenewe abasokuru biwe. Uwivye ivy'abandi bimukomoka ku muryango wiwe abisubizwemwo. Ubwo nibwo Burundi, niko atekazira muri iyo demokarasi, twese tuvyumve kumwe. Mbeya CVR mugabo yirinde gukoreshwa ikintu kidahuye n'ukuri, ifata umuntu ativye ibimwake ibihundi muntu aho yobahemutse. Muga mu gihe yofata ibintu uwibwe, uwivye ikabimwaka, ukabisubiza wavyibwe, nabwo siko butungane, nibwo tungane dukeneye. Reka dukeneye ko umurundi wese ajya ivyiwe, aba mu vyiwe kandi ivy'abandi. Aha rero nabwo igituma benshi bataguriza ko ndagomba kubwiza ukuri rero ni ibintu bibiri. Komanda yasiguye mu gimbere menshi amakuru, twebwe ivy'iwacu biriya rishato ni ivy'iwanje nabonye, mugabo ndafise uko biyumvira, uburenganzira bwabo. Igituma bataburiza ko ni ibintu bitatu. Usanga ari mu ntwaro ya kera, uranyumva neza, ya Iprona, ivyo harimo abantu bahambaye, si bose Abaprona bose, bari bamwe bamwe bakomeye. Uno munsi usanga caza mu ntwaro ya Frodebu, uno munsi usanga bari mu ntwaro abana babo bajya bakoze birya, uno munsi usanga bari mu ntwaro ya CNDD, uno munsi hari, uno munsi aho rero bafise n'inguvu, abo bategeza kugwana kugira ivyose yivye base bivye basekuru basekuruza abandi, ivyo bivye babigumemwo. Bacavuga ico gituma CVR isaba kubamire batwara CVR bakaba abavyeyi koko. Ivyo bazohura n'ibibazo nk'ivyo, bazobananiza, kuko usanga basekuru aribo bavyivye, bigume bive mu mirimo barihe bazovyangiriza. Uwundi mugwi, hariho n'abandi bahora muri iyo ntwaro nyene yatwaye ico gihe, uno munsi batari muri leta, bari muri opposition, sivyo? Batari n'umugambo barimwo, no mu madini barimwo, natwe mu mashirahamwe yigenga atari za politike natwe barimwo, mu migambwe yose barimwo. Bateza kugwana nawe nyene avuga ati: "Ivyo sivyo, si vyiza," kugira ngo ivyo basekuru banyaze na base babigumane, ntibahombe. Turabarundi. Nticyumvikana. Aho rero igikenewe ni iki? Nuko abatwara CVR biyambura umugambwe n'umwe wari wose bawiyambura, biyambura ubwoko bwose, biyambura intara bavamo zose, biyambura amadini, biyambura amashami bakorera, bakumva ko bakorera Abarundi. Ntibaze ejo baze bahabwe icubahiro bavugwa ko bakoze ikintu c'iteka batajyanije Abarundi, batunganiza abantu. Ntibaze bavugwa ahubwo ko barenganije abantu. Ntabwo bamufise yuko hashobora kwaduka amatati hagati mu banyagihugu ubwabo? Ntabwo bagiye mbora buriho. None warivye gusubiza, reka nuko butunga. None bazi tuma ndabwiye ko atamakosa ariho. None nk'ubu hariho abantu bariko nakubwiye n'ubu nyene bibi CVR ko yatatura bajya biba kujya nyene. N'ubu bariko bariba, n'ubu hariho n'ubu nyene bariko bariba amatongo yaba ubu nyene. Abategetsi bari muri leta nyene, uri leta turimo, urabona neza aba officier buno muzi kujya aba officier bagiye hari bariko bariba kujya nyene, bakora kujya nyene, biba amazu y'abantu, amatongo y'abantu. Iyo we oya ntibabimenye, kirazira kwiba. Nakubwiye hari abaguze gushika kuri génération nini yabitunganye. Wumve ko waguriye umusuma, CVR mugifashe ntihaba amatati. Uwaguze bakwikirana impaka gushika kuwagurishije, barundi amatungo yiwe bamusubize. None ntaho muri butungane rega ni amateka avuga. Uguriye umusuma babita iseriyona, nita kinga amategeko mpanavyaha ucibwa ucaha kugurisha ikintu kitimuka udafitiye uburenganzira. Hariho abantu babaguza atunga, sivyo? N'abategetsi bamwe musanga bari mu idosiye batuma intumwa. Akarorero, cyangwa umuntu twatunuguruje nije nama ntanga. None umuntu tunuguruje igitwanda kivuga nk'icyo, ibintu bigaragara hera n'imbere. Umukuru w'igihugu yaravugiye mu kiganiro, asaba umukuru ko amurenganura. Umukuru w'igihugu arategeka, buri amata w'intara arandika, procureur wa Republika muri iyo ntara arandika y'aho hantu. Umukuru w'igihugu arategeka ati: "Subizwa mu vyawe." Gushika n'umuyobozi mwishikira mu buyobozi by'umukuru w'igihugu witwa cabinet civil yandika umushikanje w'ubutungane na procureur général wa Republika bamutunganiriza cose. Yaradepoje, arashiraho dosiye. N'ubu yibereye hehe? N'ubu dosiye iri muri parquet général, yibereye aho imyaka ingahe? Imyaka 3 iraheze. None we umuntu asanzwe utuma umwene igihugu muto atayingana aho cubona yuko tuma tuvuga ati abatege indongozi z'uno munsi zirabe ntihagire umwene igihugu yibwa. Uwigize akivyo kinjira mu vy'abandi ntibamufate n'ingoga, barondeze umutegetsi arimo, bamuhane mu vy'akarorero, ntidosubire muri aya mahano. Sino CVR vyiko irakora cenda bishigikiye. None mvuga ko CVR ka abivye bagume mu vyo bivye vy'abandi, mana afite akazi na muntu arivyo niko ndagwana mvuga ati reka kuyo bantu oya, nibabivemwo nuko nyene tumenyere kugira ivyo turondeye.